Verið hjartanlega velkomin í loftsalinn í kvöld. Þetta er 7. og næst síðasta skipti sem við komum saman hér á Daníelsbókarnámskeiðinu. Stefán Stefánsson heiti ég og er prestur hér í Aðventukirkjunni í Hafnarfirði. Búin að vera að fara með okkur í gegnum bókina kafla fyrir kafla og við erum að fara að klára þann hlutina sem við tökum fyrir hér. En í sumar þá fór ég til Þýskalands og leið mér Þýskaland þá stoppaði ég á nokkrum söfnum og ég fór meðal annars til Wittenberg, þar sem að Martin Luther hafði haft aðsetur. Og þar kom ég og sjá svolítið merkilegan grip sem ég hafði heyrt fyrir löngu síðan en aldrei séð. Málið er að þegar siðbótin var ung, svona 1521, kom út bók með höggmyndum eftir rosalega flottan listamann. Og textinn undir myndunum sjálfum var skrifaður af Melanchthon og útgáfa bókarinnar var studd af Luther. Og Lukas Cranach hét hann sem að gerði höggmyndina, mikill listamaður. Og bók þessi hét Passional Christi et Antichristi, eða bara Passional eða Passia Krists og Antichrists. Og ég hefði lesið þetta fyrir löngu en aldrei séð þetta. En á safni Martin Luthers í Wittenberg þá gat ég borið þetta augum og séð. En í þessari bók þá bera þeir saman myndir af Jesú Kristi og páfanum. Það er það sem þessi eina sem er í þessari mynd, höggmyndir, það sem er borið saman Jesú Kristur að lauga fætur lærisveina sinna, hérna er páfinn að láta fólk kissa lappir sínar. Hér er Jesú Kristur að reka fólk út úr helgidóminum, það sem er að gera hús föður hans að ræningjabæli. Hér er mynda páfinum að fá peningana inn sem er búið að safna saman í svona oflátsbrefum og öðru slíku. Og hér er síðan myndi sem ég tók sjálfur, það er svona ekki frekar lélegt, en hér er Jesú Kristur með sína þyrni kórunu, hér er páfinn með sína stóru og miklu gull kórunu og myndina voru allar svona sumt að freka gróft maður svona, já, allt í lagi, en hér er síðan að lokum mynd að Jesú Kristi bara labba með sínum lærisveinum, svo sem að átti sig hvergi sama stað og var bjó bara þann út í náttúrunni verðist vera og hér er páfinn sjálfur í sinni dýrð verið borinn í sínum gullvagni. Þannig að myndin sem þið voru að reyna að draga var að páfinn væri ekkert svo líkur en ljúfa og milda Jesú Kristi og að hugmyndunum að hann væri svona staðgengill hans hér á jörðu væri ekki beint svona í samræmi við það sem að þú sérð í reikningunni og í verkum. Þetta réttilega þörf á siðbót þar þegar þeir voru að segja þetta. En af hverju voru þeir að gefa út þessa bók og af hverju genguðu svo langt að kalla þetta munin á Passíu Krists og Passíu Antikrist þegar í þessari bók? Málið er að þetta var ekkert eitthvað svona einsdæmi, þetta var almennt skoðunin sem að Luther sagði og aðri siðbóta frömuðir sögðu líka, Calvin og Zwingli og Tyndale út allar heim. Þetta var svona þeirra niðurstaða og það byggist rosalega mikið á og í fleiri aldir, þá getur menn fór aðeins að breyta skoðun. En það byggðist rosalega mikið af túlkun þeirra á kaflanum sem við förum í kvöld, sem er 7. kafli Daníelsbókar. Skulum bara fara og renna í gegnum kaflan. Ég ætla ekki að taka hann svona vers fyrir vers alveg frá 1 til loka, heldur ætla ég að gera sem ég gerði sama síðast. Það kemur sýn yfir svona 10 vers og önnur sýn og síðan kemur engill og útskýrir hana. Við ætlum að taka saman bara þá hluta sýnarinnar og útskýringarnar þannig við getum svona farið skref fyrir skref í gegnum þetta. En hann fær sér að sýna 4 dýrum sem koma öll upp úr vatni og sýnir eitt þeirra með horn og síðan virðist hann sjá inn í eitthvað himneska sýn þar eftir á. En við skulum bara lesa hér. Á fyrsta stjórnári Belsasar konungs í Babylon dreymdi Daníel draum í rekkju sinni og sá sýnir. Hann skráði síðan drauminn og í upphafi frásagnarinnar greinir Daníel frá svo. En áður en við skoðum sýnina þá getum við aðeins stoppa
Hér Daniel í raun og veru að fá sína fyrstu sýn, þar sem að hann að fá sýn frá Guði og fara í þetta spádómlega hlutverk þannig. Í öðrum kafla höfum við séð að Daniel hafði fengið ráðningu draums og annað slíkt, en hér hann að fá sýn. Bara svona smá upprifjun, sérstaklega það sem eru kannski að sjá í fyrsta skipti. Í byrjuninni á fyrirlestrum okkar þá fórum við aðeins í gegnum uppbyggingu bókarinnar. Og við byrjum í fyrsta gangi sem svona inngangskafli og síðan fórum við beint í annan kafla með hana styttunni og málmstyttunni sem fjallaði ris og hrun heimsvelda. Og við sjáum að í uppbyggingu bókarinnar þá svona ákveðin struktúr. 2. og 7. kafli fjallum svona voðalega svipaða hluti. 3. kafli, þeir sem í eldsofninum, og 7. kafli, þeir sem Daniel í ljónagrifinu, fjallum frelsun og nauða og afsóknir, og 4. kafli fall Nebúkadnesar og 5. kafli fall Belsasar konungs svona hrun Babýlonar og hvernig hinn hæsti ræður. Síðan eru búin að fara í 8. og 9. kaflan, og það bara þetta hérna eftir. En þannig að þá ætti ekki að koma okkur óvart að 7. kafli og 2. kafli sem að fjalla ríkin í Daniel 2 sem komu hvert eftir öðru eigi eitthvað sameiginlegt. Engu að síður þetta hérna síðasti kaflinn sem á arameísku áður en að bókin fer í að vera á hebresku aftur, en í byrjunin á þessari sýn breytti hún tungumál og fór yfir á arameísku. Áður en við förum hingað. Þannig að þetta á saman hér, en þetta 7. kafli samt rosalega líkur 8. kafla. Þeir eru mjög líkir og gefa aftur svona sömu mynd. Þráttur í struktúrin heima hér. En við sáum að í öðrum kafla og í 8. kafla, þess sem eru að sýna heimsveldin, þá eru þau svona nefnd oft á nöfn, ekki öll, en í 7. kafla ekki sagt neitt, en við getum auðveldlega tengt þetta saman á þess að vera að teygja lopan eitthvað. Í öðrum kafla höfum við 4 málma, 4 ríki, 7. kafla koma 4 dýr, sem við sjáum síðan hvað táknar líka. En sýnin sem honum gefin Daniel, þetta sér á fyrsta ári Belsasar, þetta svona 550 fyrir Krist, hann ekkit smábarn lengur eins og hann var hérna í öðrum kafla, bara kannski táningur, hann orðin 60 ára gamall, hann alveg svona hálf öld, rúmlega hann á milli. En hann fær þessa sýn og við skulum aðeins líta á hana. Í nætursýn minni sá ég hvernig himinvindarnir 4 ýfðu hafið mikla og 4 stór dýr kom upp úr hafinu, hvert öðru ólíkt. Og í útskýringunni á versunum á sýninni sem hann fær síðan segir engillinn þessi stóru dýr, 4 á tölu, þau merkja 4 konungsdæmi sem að koma munu fram á jörðinni, en síðan munu hinnir heilegu hins æðsta hljóta konungsvaldi og halda konungdæminu að eilífu aldir alda. Þannig að dýr tákna konungsdæmi, alveg eins og málmurinn táknaði konungsdæmi. Og þau koma öll upp úr hafinu mikla. Og á þeim tíma það sem þetta skrifa, og á þeim stað, hann í Babylon, þá hafið mikla það sem að í þeirra hug eftir bara miðjarðar hafið. Þannig að við getum búist við því að það eru 4 ríki sem koma upp hvort á eftir öðru og þeir einhvers staðar ekki í Kína eða Afríku eða Ástralíu, heldur þetta í tengslu við miðjarðar hafið. Þannig að við skulum síðan sjá hvernig hann heldur áfram. Fyrsta dýrið var eins og ljón en hafði arnarvangi, meðan ég horfði á það tættust vængir þess af því var lyft upp og það reist á fætur eins og maður væri og því var fengið manns hjarta. Dýrið sem hann sér þarna, það kemur engin útskýring á þessu meira. Það bara sagt, hann sér dýr, þetta á að tákna konungsríki, hvað í ósköpunum gæti þetta táknað? Í Daniel öðrum kafla þá það fyrsta sem hann sér gullhöfuð og hann segir við Nebúkadnesar segja, bara þú og Babylon þitt ríki, þú gullhöfuðið. Þannig að það má kannski búast við því ef þetta á eitthvað sameiginlegt að það myndi vera Babylon. Nú höfum við ljón, sem ekkert venjulegt ljón, það með arnarvangi, það greinilega fer hratt yfir, eins og í 8. kafla var hlébarðið með arnarvangi, eða með vangi, 4 vangi, sem táknaði Grikkland og Alexander mikla þegar hann sigraði snögglega. En þetta ljón reist á fætur og því fengið manns hjarta.
Nú höfum við lýsingu í Daníel 4. kafla á því þegar að Nebúkadnesar lendir í erfiðleikum sínum, eins og við sáum í 4. fyrirlestri, að það talað að honum sagt að hjartan skal breytast í honum og í honum verður ekki fram að mannshjarta heldur mun hann hljóta dýrshjarta og 7 tíðir skal hann þreyja og í 7 ár þá liði hann eins og brjálæðingur en síðan var hann aftur fengið sem sagt mennst hjarta og hann komst aftur til konungsdæmi síns. En allstaðar í Babylon þá höfum við svona tákn af ljónum víða. Þannig að Daníel þegar hann er að labba borgina og gegnum hliðin þá hefur hann borið þetta augum. Þetta eru myndir sem ég tók sjálfur þegar ég fór til Berlínar í vor og þar eru svona ístarhliðið og svona gangurinn inn að því. Hann er fullsettur af ljónum á hliðinu og síðan var svona stór ljónstytta líka í forgarði hallarinnar og í goðafræðin að þá var það ljón sem að bar ístar á baki sér, þannig að svona passa við. Og ljón með arnarvængi, við vitum að Nebúkadnesar þegar hann tók yfir, þá tók hann yfir hratt og sigraði og það breytti sér reyndar hægt og rólega, þannig að kannski táknar það þegar það rís upp og því við veitt mannshjarta, snúningur Nebúkadnesar sjálfs til konungs og henni bara aðeins þess að sína, ég var að skoða þetta er mjög flott að sjá þetta allt saman, þannig að við getum kannski gefið okkur það að ljónið sem við að tala hér sé Babylon. Síðan kemur annað dýr og það er annars háttar. Það var eins og bjarndýr, það reis upp á aðra hlið og bar 3 rifbein í kjafti sér milli tannana og því var skipað statt upp og éttu fyrr af kjöti. Nú, við höfum björnin sem að býr í fjalllendinu, það kannski kemur ekki óvart ef þetta myndi koma frá ríki þar sem mikið er fjalllendi. Beint í Daníel 2. kafla eftir gullhöfuð þá kom silfur brjóskassi og hendur og það táknaði Meda og Persa og í 8. kaflanum sem við sáum líka þá var tákmynd hrút sem að bókstaflega kaflinn segir að séu Medar og Persar og það er sagt annað horni var stærri en hitt, Persan er stærri og hér er einmitt björn sem að haltrar á aðra hliðina þar sem að önnur er sterkari en hinn og það passar að þetta myndi vera Medar og Persar. Það sagði líka hrútin að hann hafði stangað til suðurs, norðurs og vesturs og hér er hann líka með 3 rifbein, það eru löndin sem hann tók, Lýdía og Egyptaland og Babylon í allar áttinar. Þannig að þetta er svona Kýrus og sonur hann síðan eftir á. Þannig að það passar í að þetta er næsta ríki sem tekur við í mannkyns sögunni. Og ég er ekkert að eyða of miklu tími í þetta því að í 2. kafla, 8. kafla talaði svolítið mikið hvert ríki fyrir sig. Þannig að við förum svona aðeins í minnum smáatriðum hér. Því næst er 7. versi og eftir þetta sá ég enn eitt dýr áþekkt hlébarða en á síðum þess voru 4 fuglsvængir. Þetta dýr hafði 4 höfuð og því voru fengin völd. Svo hlébarðið með vængi, hlébarðar, hvað er það þekkt fyrir að vera? Það er hratt dýr og með vængi, ekki bara 2 vængi heldur 2 pör af vængjum, 4 vængi sem fer hratt yfir. Einmitt, ef við berum saman við 8. kafla sem þetta eru svona voða samsíða spádómar, þá var það einmitt geitin sem var með hornið svona mikla sem fór svo fljótt að hún snerti ekki einu svona jörðina þegar hún fór áfram. Og síðan brotnaði þetta litla horn upp í 4 horn. Hér höfum við einmitt hlébarða með vængi sem fer hratt yfir og er með 4 höfuð og 4 vængi. Svona greinilega tengir þetta saman. Og það passa við Grikkland sem undir Alexander mikla kom og vann rosalega hratt. Alexander fór á 3 árum og vann bara stóran hluta Miðausturlanda rosalega mikið á stuttum tíma og meðan að þú lest stundum eins og Assýríumenn sem að sitja Ísrael eða Samaríu, þeir eru að sitja borgina í 3 ár og þegar Babylónumenn eru að sitja Júda í síðasta skiptið, þá er það líka mynd 2-3 ár sem þeir bara vinna eina borg. Hann fór bara og sigraði heyrir bara löndin á nokkrum árum. Og alveg svo í þessum kafla og í þessum þá skiptist þetta ríki upp eftir að hann eða þetta stóra horn brotnar og skiptist upp á milli 4 hershöfðingja hans.
Síðan komum við í eitthvað sem aðeins öðruvísi. Og enn sá ég í nætursýn minni, fjórða dýrið, hræðilegt, ókveikjandi, afar máttugt. Það hafði járntennur, hámaði í sig og bruddi og traðkaði undir fótum þar sem það lifði. Það var ólíkt öllum fyrri dýrunum og það var með 10 horn. Svo það furðulegt dýr sem kemur næst. Nú veit ég hvernig maður á að lýsa þessu, listamenn sem að teikna 4 dýrin taka sér eitthvað besta leyfi náttúrulega og gera alls konar myndir. Þetta eins og dreki eða risaðla. Ég kalli þetta nú bara hálfgert svona skrímsli, en það heiti fyrirlesturinn skrímsla sín, það sem að stór hluti sýnarinnar fer í þetta. Og því það myndi með járntennur, ég hef ekki séð neitt dýr með járntennur, nema það einhverja svona gervitennur í einhver dýr, en það nú ekki algengt, og það traðkar á öllu. Einmitt í öðrum kafla Daníelsbókar með styttuna, þá var fjórði málmurinn voru járnlegginir. Og það var Rómaríki, og hér höfum við líka dýr sem með járntennur. Hámaði og brudd og traðkaði. Og við erum búin að tala um það einmitt áður í fyrirlestunum, hvernig það Rómaríki náði yfir mikið landsvæði og ríkti rosalega lengi og gat bæði byggt upp rosalega mikið en líka algjörlega traðkað niður það sem að þegar var fyrir. Bara svona eitt dæmi, því henni mynd af svæðinu sem að Jerúsalem á. Og það svona nokkur fjöll hérna og Musterið og Gamla og einhver ný byggðana. Og það var dalur hér sem hét Tírópean dalur, sem að einhver hluta vegna hefur þýtt Ostagerðardalurinn. Þetta dalur sem var svona á milli, og það voru brýr sem komu hérna yfir og svona til að fara á milli staða, en núna þessi dalur ekki til. Þegar Jerúsalem var lögð í rúst af Rómverjum, það var svo mikið af rústunum bara hendin onni í þennan dal að það var bara landfylling, þannig að einhverju fornleifafræðingar hafa farið hann og þeir hafa sagt og metið að sé 20 metrar af rústum sem eiginlega bara orðið núna þannig að sé svona sléttjana milli. Af því að þegar þeir tóku borgina þá köstuður ekki bara einhverju fólki út úr borgina, heldur hún var bara lögð í rúst og meira að segja landi sem hún var á var breytt vegna þess að það var traðkað svo mikið á þessu. En Róm, eins og öll önnur ríki sem að koma fram þannig mennsk í sýnunum í Daníelsbók, varir ekki að eilífu. Árásir frá ættflokkum og germönnum á 5. og 7. öld og allir því að Róm var að hruni komið og höfuborgin var færð yfir í Konstantínópel og það var svona tóm í Rómaborg fyrir leiðtoga á Ítalíuskaganum og einhvern tímann komu Austurgotar og tóku yfir þeirra landsvæði stund og þeir voru sigraðir og urðað engu. En leiðtoginn sem að steig upp og fyllti valdatómið eftir þetta, eftir að hafa búin að taka yfir borgina í marga áratugi og svona heimsveldi var að liðast í sundur, var biskupinn í Róm. Og hann tók líka veraldlegt vald á þessum tíma í svona kringumstæðum sem voru skringilegar. Svo við skulum aðeins bera bara saman stuttlega kaflana sem við fórum í 2. og 8. Það var Babylon sem kom fyrst, gullhöfuðið sagði Daniel í 2. kafla, táknar hennar sem ljón. Síðan komu silfurið eða björnin, metar og persar og Grikkir sem eru nefndir í 8. kafla líka sem geithafurinn og hérna sem að hlébarði. Og síðan kemur þetta langu legginir frá Róm sem varði lengi og þetta skrímsli eða fjórða dýri, við köllum það oft bara það, eða bara dýrið. Og síðan brotnar það upp og verður brotið, það er svona ekkert að taka fram neitt sérstaklega eitthvað með tær, en það eru 10 horn sem koma síðan næst upp úr dýrinu sem er fókuserað á. Þannig að sést þetta aftur. Og ef við tökum bara 8. kafla með og berum aðeins saman og skoðum bara, ég var búin að segja að það væri Daniel 2. kafli, 7., 8. og síðan 11. Þeir segja sömu söguna, segja bara smáatriðin aðeins öðruvísi. Daniel segir þetta svona í grófum dráttum og Daniel kemur aðeins og meiri smáatriði hér
og í Daniel 8. kafla þá sleppir hann með þessa Babylon, það eiginlega bara búið og fer beint í Meda og Persa, en allt þetta að svo stöddu segir sömu mynd. Þannig að við getum búist við því að næsta sem komi hér samsvarið sem kemur næst í Daniel 2. kafla og 8. kafla. Skulum halda áfram. Þegar ég virti fyrir mér hornin, þessi 10 horn, sá ég annað horn og smærra spretta fram með þeirra og voru 3 af fyrri hornunum rifin upp til þess að rýma fyrir því. Á þessu horni voru augu líkt og munnsaugum og munnur sem að mælti gífur yrði. Ok. Ef að hornin hinn sem að koma 10 horn tákna ríki sem við sjáum hér í 19. versi þegar það verið að útskýra sýnina fyrir Daniel, þá segir hann sko, ég óskaði gleggri vitniskum fjórðadýrið sem ólíkt var hinum dýrunum og þrungi með járntennur og eirklár og át og brudd og traðkaði undir fótum það sem það leyfði og eins hornin 10 á höfði þessum, 9 horni sem spratt fram og hinn 3 sem fjallu af til að rýma fyrir því og horni sem hafði aug og munn og mælti gífurirðu og meira ásýndum hinn. Hann sagði, hvað eiginlega þetta? Og hann fær síðan og vita og hann sér hvernig þetta horn hafði stríð við hina heilögðu og hafði betur unsins aldni kom og dómur fjall í hag hinum heilögu hins hæsta og sá tími kom að hinni heilögu hlutu konungs dæmið. Og þá svarar hann, engillinn sem að útskýra fyrir honum, fjórðadýrið merkir að 4. konungsríki mun koma fram á jörðina og mun að verða ólíkt öllum fyrir konungsríkjum. Það mun svelgi sig öll lönd, traðka á þeim og tróða þau í sundur og hornin 10 merkja það að í þessu ríki munu koma fram 10 konungar. En annar konungur mun hefjast til valda eftir þá og hann verður ólíkur hinum fyrri og mun steypa 3 konungum úr sessi. Svo skiljanlega Daniel að spyrja sig hvað þetta með þetta 4. dýr og þetta litla horn og hann veit að þetta eitthvað ólíkt hinum. Það hefði komið heimsveldi hvert og fætur öðrum en núna verður einhver breyting eftir þetta 4. dýr. Og staðin fyrir að við veltum okkur upp úr því hvað þessi 10 horn tákni og þá segir hann bara að þetta eru 10 konungar eða 10 konungsríki. Í Daniel þá 2. og 7. kafla þá notaður svona voða svipað orðið konungur og konungsríki. Í 2. kafla í Daniel þá segir hann þú konungur ert gullið en hann alltaf á við Babylons ríki, ekki bara Nebúkadnesar einan og sér. Þannig að það verið að tala að Róm skiptist upp í 10 hluta í 10 önnur ríki. Og hornið táknar ekki bara einn konung sem í einhver tíma á deyr síðan eftir 30 ár, þá einhver annað horn komið heldur. Þetta þjóðir sem að vara og síðan kemur þetta litla líka sem að einmitt öðruvísi. Vegna árása og innflutning germanskra ættbálka brotnaði Rómaríki upp í marga hluta og ekki bara 10 akkurat einfalda hluta, ættbálkarinn og kom og fara og saminast, en í grófum dráttum getum við sagt að það hafi verið 10 hlutar. 476 þá fjall Rómaborg fyrir Herólum og það svona markar eiginlega endalok Rómaríkis eins og það hafi verið í alveg næstu 600 ár. Það markar endalok þá 4. dýrsins. Svo 10 ættbálkar sem voru eftir við hrun Rómaríkis mynduðu það sem svona sirka bát Evrópa í dag. Og menn hafa oft reynt að mynda kort með akkúrat 10 ættbálkum og sagt hérna eru Vandalir og Vesturgotar og Suevi og Herúlar og Austurgotar og Alemanni og Frankar og Anglo-Saxanar og Lombardar. En Daniels bók notar oft tölunar fyrir eitthvað tákgrænt, en þannig að þetta voru oft alveg 14 eða 16 eða 12 eða eitthvað ættbálkar. En svona í grófum drættum má skipta þessu upp svona cirka svona. Og meðal þessara 10 þjóða sem koma eftir hrun Rómar, þá sprettur upp lítið horn. Og það segir að litla hornið rífur upp 3 önnur horn. Þannig að hvað myndi það þýða? Það myndi væntanlega þýða að það litla hornið herjar gegn einhverjum 3 af þessum hornum og sigrar þau og þau hverfa bara. Það verður ekkert svona eitthvað að tegja lopan eitt.
Ef við tökum 10 helstu ættbálkana þá megum við vænta þess að 3 þeirra hafi horfið úr mannkynssögunni. Og ættbálkarnir sem komu víða að og settust í Evrópu voru náttúrulega kannski líka sín á milli sjálfir eitthvað að berjast yfirráð og svæði, og saga þess er mjög flókin og löng og ég skilna ekki almennilega alltaf sjálfur. En þetta var ekki bara yfir landsvæði, því að það var líka síðan stríð varðandi trúarbrögð og guðfræði, því að flestir ættbálkarnir urðu kristnir, en 3 þeirra voru sem kallað Aríanar. Þeir trúðu að Jesú Kristur hefði verið skapaður og ekki guðdómlegur sonur bara Guðs faðir sem hefði verið frá upphafi. Og litla hornið sem að ræðst gegn þeim eins og við sjáum Róm bara í sínum trúarlega fasa, eða rómverska kirkjan að nota ríki til þess að þurrka út trúvillinga. Því að Justínus keisari í Konstantínópel, hann studdi biskupinn í Róm bæði til þess að fá pólitískan ágóða og til stuðnings kirkjunar, og hann lét senda her sinn og sigra vandali þessa trúvillinga hér í Norður Afríku. Og 534 cirka eftir Krist þá voru þeir sigraðir og fór í burtu, eða var það ekki mikið þá. Og síðan fór her hans upp og fór hérna nær Ítalíu skaga, ég veit ekki alveg hvort þetta er rétt myndað í hvernig það var, og herjaði á Austurgotum. Og þeir höfðu náttúrulega verið og tekið yfir Rómaborg, og þeir sigruðu þá og tóku höfuðborg þeirra 538, en Austurgota voru ennþá til staðar, þeir hurfu ekkert alveg, en þeir höldu áfram að berjast og missa og fá landsvæði þangað til 555, þá var það bara, urðu þeir bara var ekki mikið meira eftir af þeim. Þannig að 538 var lykilár, því að fyrsta skipti sem að Rómaborgin sjálf hafði verið frjálsundan ánauð einhverja barbara í 60 ár. Svo Rómabiskupinn kemur og tekur upp leiðtogastöðu borgarina þá. Og þriðja þjóðin sem litlaárnir lét rífa upp voru eftir vill bara Vesturgota sem voru inn í Frakklandi, og þeir hröktu það í burt og þeir fóru enda til Spánar og voru þar alveg þangað til að múslimar kom og tók yfir þetta svæði, þá urðu þeir eiginlega að engu. En allir 3 ættbálkarnir höfðu verið svona í deilu yfir eðli Krists, og með því að þurrka það út þá náttúrulega komin kannski meira orthodox svona kristni á staði. En við skulum líta aðeins á nokkur einkenni þessa litla horns, því að Daniel segir alveg, þetta furðaði mig mjög á þessu, þetta var öðruvísi, og ég var að spyrja hvað er eiginlega málið með þetta litla horn. Og það er ákveðin einkenni sem að kaflinn segir, sem að hjálpa manni svo auðveldlega ef þú vilt lesa kaflann svona sem spádóm frá tímum Daniels fram á langt fram í framtíðina, ekki bara sem annarkvort bara í fortíðinni eða bara í framtíðinni, og lest bara eins og Daniel útskýrir sjálfur sína bók. Það sjáu það eru nokkur einkenni. Það segir að þetta rís upp úr hinu 4. dýri, sem var Róm, og meðal hérna 10 horna. Þannig að það er eitthvað sem ætti að koma fram í Evrópu og í gamla Rómaveldinu. Það er ekki að búast við þetta litla horn sem að komi sé einhver staðar í bara, þú veist, Angóla eða í Mjanmar eða í einhver staðar bara í Kína. Heldur er þetta að rísa upp úr Rómaveldinu á þessu svona svæði kringum Miðjarðarhafið og sem Evrópa er núna. Og það kemur upp eftir að Rómaveldi er sundra, þannig að þetta kemur ekki fram fyrir Krist eða löngu síðar, heldur verið að koma beint upp úr í þegar Rómaveldi er að brotna upp í hluta, og það einmitt kemur upp og tekur þessi 3 og tæti þau í burtu. Þannig að við getum búast við þessari tímasetningu eftir svona 5.-7. öld eftir Krist. Ekki fyrir það. Það segir að talaði gífuryrði gegn hinum hæsta. Og hinn hæsti sem hefur að tala er Guð, og það tala gífuryrði gegn honum. Það er talað þetta sem bara svona guðlastandi vald. Og það er ekki bara, enda er þetta horn sem er ekkert venjulegt, það er með augu og munn, þannig að svo sé persónu gert næstuð í horni, þannig að það talar og það sem það segir er ekki alltaf fallegt. Það segir sko í 8. versi, og á þessu horni voru augu lík mannsaugum og munnu sem mælti gífuryrði. Í 20. versi, horni sem það er augu og munn mælti gífuryrði og að meira ásýndum en hinn, og þetta litla horn mun snúa orðum sínum
gegn hinum æðsta. Þess vegna þetta talað þetta sem svona, gífuryrðin sem eru svona guðlast. Og það er athyglisvert að þú lítur á Nýja testamentið og þú pælir í því hvað er eiginlega guðlast. Tala gegn Guði og þegar Jesús hafði verið að tala einhvern tímann að lækna og fræðimennirnir og fariseinir hugsa með sér hver sá fer með slíka guðlöstun, af því að hann sagði við einhverja stúlku syndirnar eru fyrirgefnar og þessu hver getur fyrirgefið syndir nema Guð einn. Þannig að það kallaði það að vera guðlastari, því hann sagði ég get fyrirgefið syndir, sem að Kristur gat náttúrulega gert í valdi þess hver hann var. Á öðrum tíma þegar hann var búinn að segja ég og faðirinn við erum eitt, og þá sögðu hvað ertu að meina ég og faðirinn eitt, og síðan ætluðu bara að byrja að grýta hann, og hann segir af hverju að grýta mig, hvað hef ég gert annað en góðverk? Og þeir segja við grýtum þig ekki fyrir góðverk, heldur fyrir guðlast. Hvað að guðlast? Þú gerir sjálfan þig að Guði þótt þú sért aðeins maður. Þannig að þetta svona allavega tvær skilgreiningar sem þú færð. Það er einhver sem að segja nei, ég get fyrirgefið syndir og ég eiginlega svona þáttur þessi maður, það svona hálfgert að segja að ég sé Guð. Það eru náttúrulega, ef við tölum litla hornið og við erum búin að ýja að því hvað það stendur fyrir, þá getur maður svona næstu fara að sjá hér hvað fer að passa. Við skulum fara það eftir og eftir. Það segir að þetta sé síðan ofsóknarveldi. Það segir að þetta ríkir ekki bara í landvinningum í textanum, heldur fyrir þetta að vera ofsóknarveldi í trúarlegu stríði, alveg svo litla hornið í 8. kafla. Það var ekki bara heyja stríð til suðurs og norðurs, heldur háði það stríð bara gegn prins og herskara himnanna. Bara beint lóðrétt upp. En það segir, ég sá hvernig þetta horn háði stríð við þennan heilög og hafði betur. Og einnig heilög bara svona orð Biblíunnar fyrir þá sem eru trúaðir, sönnu fylgjendur Krists. Og hann mun snúa orðu sinu gegn honum æðsta, segir, kúa hina heilögu hins æðskera og ráðgera breyta helgitíðum og lögum. Svo hann ræðst gegn þeim sem eru því ósamála, alveg eins og við sáum áðan. Þannig að þess vegna getum við kannski sagt að þetta sé öðruvísi ríki, þar sem þetta ekki alltaf bara eins og Babylon sem að fara og taka yfir þetta svæði og Medar að taka yfir þetta svæði og Grikkir að taka yfir þetta svæði. Þetta fer frá því að vera bara svona ríki í landvinningum, frá því að verða trúarlegur vinkill á þetta. Þannig að það passa við það að Rómaríki líður undir lok, það kemur einhver sem að fyllir það svæði og svona valdasvæði borgarinnar og ríkisins og rís upp á þessum tíma með pínu svona sem að Biblían talar bara verandi guðlöstun og ofsóknir, að það tákni þá Rómakirkjuna og kirkjuna sem að var og ráða yfir Evrópu langa tíð, yfir miðaldir og fyrir og eftir þær. Og við höfum alveg, það passa svona við guðlöstunina, það sem að tekur sér vald og segir ég get fyrirgefið syndir, sjáum nú það á þeim tíma, og líka hugsunum að ég get verið staðgengill Guðs, sem er svona titill sem að biskup kirkjunar tók sér og hefur tekið sér, og að kalla sig heilagi faðir og annað slíkt. Þetta svona verður pínu furðulegt miðað við ritninguna sjálfa. Og bara þú ferð síðan að lesa og segja og skoða sögun, þá sérðu Rómakirkjan hélt því fram á sínu tíma, hún hefði rétt að því að ofsækja þeim sem að neituðu trúarvaldi hennar. Og bara þú þarft ekki að fara lengri inn í svona alfræði orðabók kaþólska og aðeins að lesa bara undir pyntingar í því. Þá segir að Pávinn, Innocent, leyfði hinu veraldlega ríki notkun á pyntingum þegar að koma trúvitningum og pyntingar fengu viðurkenndan stað í rannsóknarréttinum. Og sögu hans getið bara lesið sjálf og séð að þar var oft ekki fallega farið með fólk sem var ósámála, og oft hinnir kristnu sem stóðu utan Rómakirkjunar lentu illa í því. Og eitt svona versta dæmi sem við höfum aðeins síðar, þegar í Frakklandi, þá í París,
vera svona mikið brúðkaup á milli systur konungsins. Hún að taka sér mótmælenda eiginmann sem svona hátt settur, húgenóti, og það gerist einhverju hluta vegna þegar rosalega mikið brúðkaup og margir komnir í borgina að það eitt leiðir að öðru og það bara að byrja að slátra hinum mótmælendunum, húgenótunum, og það bara gengur í marga daga, það bara verið að drepa þá alla og það dreifir síðan aðeins svæðið. Og það oft verið ýktar tölur hversu mikið þetta var og aðrir sem hafa sagt aðeins draga úr, þetta var nú ekki það mikið, menn rífast oft hversu mikið blóðbað hefur verið hellt þegar mörg ár líða og svona. En einn fræðimaður sem skrifaði það og hann var mjög draga úr hversu mikið þetta hefði verið. Meira að segja hann segir að eftir þetta brúðkaup og það búið að vera nokkru dagar að slátrun, þá endaði þetta ekki með því. Þetta dreifðist Parísarborg til almennings og fanatísku múgur drápu hundruður eftir vill þúsundir mótmælandi í borginni og ofbeldi einskorðaðist ekki við París. Þegar fregnir að því sem gerst hafði í höfuðborginni dreifðust landið, risu upp múgar sem slátruðu mótmælendum í 12 borgum og takmarkið var greinilega að útrýma mótmælendahreyfingunni allri með rótum sínum og greinum. Þannig að mótmælendur sem voru náttúrulega í miklum minnihluta í þessari kaþólsku borg lentu frekar illa í því og síðan fór þetta bara að dreifa sig og það var ekkert verið að hvetja fólk til þess að hætta, heldur verið þetta hafi verið ákveðin hvatning til staðar frá yfirvöldum til þess að láta þetta gerast, til þess að berja niður mótmælenda sem voru til staðar. Og þar sem við ætlum að reyna að fara yfir allan kaflan og ekki fókusar of mikið, þá getið þið bara að lesa ykkur til og séð, þetta bara eitt dæmi af mörgum þar sem að ofsóknir og það sést greinilega að þetta var ofsókna vald. Og það segir sína litla horni vilji breyta tíðum og lögum, að vilji reyna að breyta tíðum og lögum. Það segir hér að mun snúa orðin sínum gegn hinum æðsta, kúina heilugu hins æðsta, ráðgera að breyta helgitíðum og lögum og þeir vera seldur í honum eina tíð. Helgitíðir, þetta bara orð sem við getum séð annars staðar í öðrum þýðingu sem þýðir bara tíðir. Það vísa til endurtekins tíma sem kemur aftur og aftur og eitthvað tengt lögum Guðs, eða maður vænti þess í þessu. Hvað gæti það þá verið? Sérstakur tími sem endurtekin reglulega og að finna í lögmáli Guðs. Nú þú ferð og skoðar bara lögmálsbækunar, þá nú eru hátíðir sem að koma reglulega, en það er enginn að halda hátíðinar í Biblíunum neitt sérstaklega, en það ákveðin tími sem minnst á sem að kemur aftur og aftur, í lögmáli Guðs, í boðorðunum 10. Myndi passa að vera hvíldardagurinn. Hvíldardagurinn sem laugadagur var náttúrulega haldinn á laugadegi af gyðingum og í Gamla testamentinu. Enginn efast það veit allir að 7. dagurinn sem á að halda heilagan samkvæmt boðorðunum laugadagur. Sunnudagur fyrsti dagur vikunar. Jesú Kristur hélt hvíldardaginn og efist enginn aldrei það hann hafi haldið hann. Og frumkirkjan hélt hann líka, og þú sér það í Póstólasögunni að þeir hittast á laugadögum áfram. Það fæsti sem að efast það einhverjir sem að vilja halda því fram að þeir hafi hist á sunnudögum, en það er ekki sérstaklega mikið sem að byggir þar á. En einhvern tíðan síðan fór kirkjan að helga sunnudaginn líka og tilbyða báðum dögum, laugadögum og sunnudögum, og þar til hún skipti síðan alveg yfir. Vildi vera frábrugðin gyðingunum og hélt hvíldardaginn á upprisi degi Jesú Krists sunnudeginum, þó að það sé ekkert í ritningunni sem vísi til þess. Og Konstantínópul sem var keisari í Róm og var síðan kristinn, hann skipaði að það skildi síðan bara vera lög og halda hvíldardaginn sem sunnudagur. Málið að litla horni sem við erum að nefna sem Rómakirkjuna, hún afneitar þess ekki neitt, því að í krafti kennivald síns magisterum þá segir hún enn í dag og margir að hún hafi breytt dag og státa sér af því. Það fræðimaður sem heit John O'Brien, hann var guðfræðiprófessor í Notre Dame, kaþólskur háskóli í Bandaríkjunum, svona frekar mjög stór, og þessi fræðimaður var nú frekar íhaldsamur, en skólinn mjög frjálslyndur allavega í dag.
En þessi fræðimaður vildi vinna fólk svona yfir á kaþólsku kirkjunar og sýna mótmælendum fram á villu sína og hann segir, ég tók nú bara hluta af þessu: Biblían hefur hvorki að geyma alla kenningar kristinnar trúar, né útskýrir hún alla skyldur kirkjumeðlima. Tökum sem dæmi sunnudagshelgihald, mæting í kirkju á guðþjónustu og að halda sig frá ónauðslegri vinnu á þeim degi eitthvað sem mótmælendur hafi í mörg ár lagt mikla áherslu á. Hér vil ég aðeins tala til ókaþólskra lesenda minna á vingjarlegan hátt. Þú trúir því að Biblían ein og sér sé leiðsögn í trúarlegum málefnum. Þú trúir því að eina grunnskildum kristnina sé að halda sunnudaginn heilagan. En hvar finnur þú í Biblíunu slíka skildur? Ég hef nú lesið Biblíuna frá upphafi til enda og hvergi fundið tilvísunum skildu þess að halda sunnudaginn. Dagurinn sem Biblían nefnir er ekki sunnudagur, fyrsti dagur vikunar, heldur laugadagur, síðasti dagur vikunar. Það var postulakirkjan sem, í mætti þess vald sem Kristur veitti henni, breytti helgihaldi yfir á sunnudag til heiðurs Krist sem reis upp frá dauðum og til marks það að við séum ekki lengur undir gamla lögmáli gyðinga, heldur nýja lögmáli Krists. Og með því að halda sunnudaginn heilagan eins og þið gerið, er þá ekki greinilegt að þið eru að samþykkja með því að Biblían ein og sér sé ófullnægjandi sem mælistika trúarinnar og trúarlegrar hegðunar og mælið í þess stað með nauðsyn þess að hafa Guð gefið kennsluvald kirkjunar sem þið afneitið, afsakið einstafsyningavillur. Þannig hann er að segja, þið mótmælendur, eins og Lúther vildi segja, og Lúther var svo ósammála kaþólsku kirkjuna sem hann sagði, við verðum að byggja á ritningunni. Ritningin ein veitir okkur hvernig við að frelsast fyrir trú. Það er ritningin ein sem segir okkur hvernig ber að lifa, ekki bara kirkjan og hefðir og annað slíkt. Og hann svona bara tók fyrstu skrefin og lærði alls konar hluti, en síðan hafa menn haldið áfram að rannsaka ritningarnar og fundi kannski meira að menn hafi verið aðeins í svona haldið áfram ákveðnum hluta hefðana án þess að gera sér grein fyrir því, og hann bendir á það hér. Já, einmitt, þið viljið halda bara Biblíuna eina, en þið vitið að hún er ekki alveg nóg. Það er bæði svona guðgefi kennsluvald og kennivald kirkjunar sem að veiti því að við til dæmis breyting hvíldardagsins er bara út af því að við höfum fengið þann rétt frá Guði og kirkjan getur breytt lögmáli hans sem hún þarf. Og með því að halda hvíldardaginn þá er það að sína það að það sé rétt. Það er ekki bara Biblían, það er Biblían og kennivald og svona guðgefið kennsluvald kirkjunar. Ég gæti haldið heilan fyrirlestur þetta eitt og sér, bera saman texta úr Gamla testamenti og Nýja testamenti sem sína fram á helgihald laugadags. Og síðan annan fyrirlestur bara sögu þess hvernig hvíldardaginum var breytt frá laugardegi til sunnudags. Og þetta er svona langt, þetta hérna sem ég tók, ég reyndi bara að finna eitthvað svona nýlegt. Þetta er svona 40 ára, kannski meira, 50 ára bók sem þetta er tekið úr. Þetta er bara svolítið vel skrifað. Og þá getum við séð að þetta er langt frá að vera eina heimildin yfir því að kirkjuna menn státi sig að þessari breytingu á lögmáli Guðs sé byggð á það sem þeir hafa ákveðið og eru bara mjög sáttir við það. Síðasta einkenni sem við ætlum að fara yfir eru að það segir að þetta vald ríki í 1260 daga. Að henni heilugur seldir á vald þessa litla horns í eina tíð, 2 tíð og hálfa tíð, eða 3 og hálfa tíð. Ef þú skoðar Daníels bók og Opinberunarbókina, þá kemst að því að það er, eins og hérna, seldir honum í hendur eina tíð, 2 tíður og hálfa tíð, en ekki að eilífu sko. Að það er marg endurtekið í Daníel og Opinberun þessi tímasetning, sem er annarkvort kölluð 1 tíð, 2 tíð og hálf tíð. Og við sáum í Daníel 4. kafla að tíð er bara annað svona orð sem við notum yfir ár, þannig að 3,5 ár. Annars er þetta kallað 42 mánuðir sem að, það er bara aðeins auksið, já, 12, ok, 42 mánuðir, það er 3,5 ár. Og ef ég tek 360 daga og margfalda 3,5, þá er þetta 1260 dagar. Þannig að þessi tími sem er minnst á 7 sinnum, alltaf í tengslum við þetta litla horn, er sami tíminn. Hvort sem eru 1260 dagar eða ár, 42 mánuður eða 1 tíð, 2 tíð og hálfa tíð. Og flestir eru nú sammála í þetta sé að tala sama hlutin, annars verður ekki að nota svona eitthvað sem að passar alveg upp, passar alveg saman.
Og við sáum það og höfum séð það, sérstaklega í 9. kafla þegar við erum að tala 77 vikur eða 490 dagar, það allir sammála, þetta eru 490 ár af því að það alltaf að tala tákmyndir. Þegar það eru dýr, þá ekki bókstaflega dýr, heldur táknaði eitthvað, þannig að tíminn þegar hann notaður í spátumum, þá táknar hann líka eitthvað og það oft sem það bara dagur ár. Við sáum þetta í 2 síðustu fyrirlestrum og það svona passar rosalega vel inn í. Þannig að í 1260 ár eða daga, 42 mánuði, hefur þetta vald tíma til þess að vera. Og hvar í sögunni kemur upp veldi sem ríkir í 1260 ár, hvar myndi það mest passa? Fólk hefur gefið mismunandi upphafs- og lokapunkt, en ég miða við þetta 538 og 1798, af því að 538 þá breytist Rómaveldi eiginlega til páfadóms á 50. öldinni og Rómaveldi gamla hvarf og uppreist páfadómur í leiðtogastöðu Rómar. Og svo þegar Austurgotar voru reknir úr Rómaborg, þá var páfinn bæði veraldlegur og andlegur leiðtogi. Má segja að það byrjaði ris hans næstu aldinar. Og nokkru áður hafði Justinus gefið út tilskipun sem að sagði að biskupinn í Róm væri höfuð allra kirknanna og árið 538 þá varðan það og það verður svona ákveðin breyting á lögum kirkjunar og lögum landsins og hallan að byrja að ráða hér. Og 1798 frekar svona skýr tímasetning. Franski hershöfðinginn Berthier steypir hana Píusi VII af stól og hann sendir hann frá því að sínum páfadæmi til Frakkland þar sem hann deyr árið síðan og það eiginlega bara talað þetta sem svona banasár kirkjunar sem að algjörlega nær sínum svona neðsta punkti með þessu þegar að meira að segja páfinn þeirra sendur í útlegð og mun eitthvað verða eftir, þið sjáum alveg þetta tímasetning svona eftir svona mikla umbóta tíma og svona mikla erfiða tíma í Evrópu á þessum tíma þar sem að kirkjunni svona ítt lengst til hliðar. En eins og dýrinu í 7. kafla sem greinilega litla hornið færa sig 1260 ár, þá sjáum við að þau farið í Opinberunarbókin 13. kafla sem mjög hliðstæður Daniel 7. kafla. Við getum séð það bara með að lesa það. Þá talaði með að eftir 1260 ár farið að banasár, en það deyr ekki alveg. Það verður heilt og það segir síðan að jörðin fylgi á eftir dýrinu, en það nú annað. Skulum klára sýnina. Meðan ég horfði á var hásætum komið fyrir og hinn aldni tók sér sæti, klæðans voru mjallahvít og höfuðhár hans sem hrein ull. Hásæti hans var eldslogi og hjólin undir því logandi bál. Eldur streymdi frá honum, þúsundir þjónaði honum, tugþúsundir stóðu frammi fyrir honum, réttur var settur og bókum flett upp. Fólk Guðs hefur lifað undir alls konar ríkjum og harðstjórum. Við sjáum þetta í þessu, það kemur þetta ríki og oft lenda hinnir helgu og fólk Guðs í rosalega erfiðum tímum. En að lokum mun að lifa í ríki Guðs og undir góðum réttlátum leiðtoga Jesú Krists. En áður en að Kristu kemur, við sjáum það bæði hér og í 8. kafla, kemur svona dómsena eins og hér. Áður en að Kristu setur upp ríki sitt. Þetta svona sem að getur kallað, við kallum það dóminn svona fyrir seinni komuna. Því að við komu Jesú Krists færir hann öllum sín laun og fullnægi dómnum. En hér eitthvað annað á seiði. Það segir að hásætum komið fyrir. Fornleifafræðingar hafa sagt að konungar í Miðausturlöndum hafi átt svona víða stór herbyggi sem þeir heldur dóm og fóru með rétt. Og þar komu þegnar fram fyrir konung og vildu fara með mál sín. Og þetta herbyggi var kallað svona áheyrnarsalur, audience chamber. Og í öðrum enda þess var hækkun, svona eins og þetta svið, þar sem að hægt var að koma með hásæti sem var færanlegt og setja það þangað. Og myndin dregin hér, svona dómur settur frammi fyrir. Hásætunum komið fyrir og það er svona mikið lýsing á hásæti Guðs. Þá dýrð sem honum fylgir sagt að sé eins og eldslogi. Og réttur settur og bókunum flett upp.
Í síðasta fyrirlestri töluðum við að dómur hefði verið settur til þess að hreinsa helgidóminn við lok 2300 áranna, ekki satt. Í 8. kafla var spámanninum sagt frá dóminum og vissu þess að hann myndi eiga sér stað, af því að hann hafði séð 2300 ár, hversu lengi mun þetta vara, mun aldrei réttlæti koma yfir þessu. Og í 7. kaflanum er spámanninum ekki bara sagt frá dóminum, heldur honum sýnt dóminn. Þess vegna byrjaði ég á 9. kafla sem veitir okkur upphafspunkt fyrir 2300 árin og 8. kafla sem að útskýrða lokapunktin og hvað í gangi og á hverju þú átt von, og síðan hér í 7. kafla er sett hvað gerist. Og það er sagt að hinn aldni sem í hvítum fötum komi og setjist í hásæti sitt. Þetta er svona frekar furðulegu titill, hinn aldni, hinn gamli. Hann er að dæma fólk sem hefur lifað í gegnum alla mannkynssöguna og enginn lifa lengur en hann, alltaf ekki þessna sem að nota þessi titill. Hann getur sagt alla sem hafa verið uppi hvenær sem er, ég þekki þig, ég þekki þig, ég þekki þig. Það er ekkert sem þú gerðir sem ég ekki veit. Og hann er hvítum klæðum sem að væntanlega oftast í ritningunni tákna svona hreinlæti og réttlæti, af því að dómarans eru hreinir og réttlátir. Hér á jörð höfum við svikula dómara, sem að margir dómarar hafa einfaldlega ekki allar upplýsingarnar og gera rangan dóm, eða þá að þeir hafa þekkingunir eru svikulir. En Guð hefur allar upplýsingarnar, öllum bókunum er opnað upp sem að segja hvað hefur gerst, og Guð er réttlátur dómari sem fer yfir. Og það segir að 10.000 hafi verið honum allt í kring. Þannig að Daniel sér engla eða allan að hinna himnesku dýrð hirð koma hana, og hvert allir þeirra hlutverk sé. Ef það er settur dómur yfir öllu, að þá koma allir englanir. Ekki það sem hann bara að segja, 2000. Bara allir eru komnir. Allir menn sem að lifað hafa hér á jörð hafa haft sinn vendarengil, allan að Jesús segir það sé ekkert sem hafi ekki gert, sem hafi ekki skrifað niður og að englanir sé í kring. Og hér geta þeir komið í dómnum og borið fram vitni. Og með Jesús sem æðsta prest og talsmann og vendarenglinn okkar við hlið, það var ekkert svona óréttlæti í gangi. En hvað er verið að dæma eiginlega og af hverju er verið að setja upp dóm og bókum flett upp? Var fólk, við nýtum náttúrulega að þetta meikar sens, þú fyrir að skoða það sem að Jesú Kristus segir sjálfur fyrir endurkomu sína. Það hefur kannski verið að spyrja út í að hvað var fólk með Guði eða ekki? Tók það kristinn leiðtoga og lifði fyrir hann, iðraðist að synda sinna, eða fannst þið allt í lagi að brjóta lögmál Guðs? Lifði fólk eftir því ljósi sem það hafði, eða brauta gegn betri vitund og samvisku sinni? Eða fyrst og fremst, hvert var samband þeirra við Jesú Krist frelsarans? Það er náttúrulega okkar alltaf að taka ákvörðunina, en Guð er síðan dómari. Þetta hlýtur að vera svona því að Jesú Kristus segir að mannssonurinn mun koma í dýrð föður síns með englum sínum og þá mun hann gjalda sérhverjum eftir breytni hans. Þannig að þegar hann kemur, þá er hann með laun sérhvers manns, sem þýðir að dómurinn er búinn og launin séu samkvæmt því. Svo það er þessu sem er verið að lýsa hér. Þetta er sett hana eftir að öll dýrin eru komin og mannkynsagan er búin að halda áfram lengi vel, og áður en að endurkoman birtist, þá er þessi dómur settur þarna á milli, sem eitthvað sem er á þessum tíma sögunar. Lok sýnunar eru bara, hann segir, ég horfði á í nætursýnunum og ég sá þá einhvern koma á skýjum himins á þekkan mannsinni. Hann kom til hins aldna og var leiddur fyrir hann. Honum var falið valdi, tignin konungsdæmið og allir menn, þjóður og tungur skyldu lúta honum. Veld hans er eilíft og líður aldrei undir lok, og á konungsdæmi hans verður engin endir. Og svona í lýsingunni, eða það sem að svarið hans, þá segir að en konungsveldi, vald og tign allra konungsríkja undir himnunum verður fengið inn heilugu hins hæsta. Konungsdæmi þeirra verður eilíft konungsdæmi og því munu öll ríki þjón og hlýða. Hann segir hér líkur frásögninni, mér Daniel var afar órótt í huga og ég brá litum, en ég varðveiti þetta í hjarta mér. Svo það sem við sjáum hér og Daniel sér er að mannssonurinn er leiddur fram fyrir hinn aldna. Hér er titill á Jesú
sem að hann tilengaði sig sjálfur. Hann kallaði sig mannssoninn í Guðspjöllunum, ítrekað. Og það eftir vill fengi hér og vísa til þess sem að gerast hér. Þetta svona messianísku titill. Hann líkur mannssyni eða líkur manni. Ímyndið ykkur á Daníels tíma sem löngu fyrir komu Kristi jarðar og annað slíkt, þá þetta hljóma svolítið furðulega. Hann sér Guð og englan á himnum og síðan dóm og síðan sér hann einhver sem að líkist manni á himnum. Og þessi sem líkist manni að fá konungsríkið og yfirráð yfir allri jörðinni. Hvernig ósköpunum passar þetta inn í hvað á þetta að vera? En hann ekki bara maður því hann á himnum með Guð og engla og kemur í skýjum himinsins sem vísar til guðdómleika. Svo hér það bara sem að hann kannski síðar hefði skilið. Kannski skildi en ég veit það ekki. Hér bara Guð maðurinn Jesú Kristur sem með holdtekningu sinni þegar hann var hér á jörð saminaði hið guðdómlega og mannlega í eina personu. Og þessi dómur sem að Daníel sér á sér stað, náttúrulega löngu eftir holdtekningu Krists, en hinn upprisni Guð maður, Jesú Krist, hluti af dómunum. Og mannssonurinn fær valdið, tignina og konungstæmið. Rétt fyrir endurkomu sinni til jarðar og við lok dómsins fær Kristu veldið og konungstæmið frá föðurnum. Svo við skulum bara aðeins taka saman þessi síðustu vers. Hvað það sem að kemur úr dóminum? Kannski stukkum óvart yfir nokkuð vers held ég. En þegar þú ferð og lest versin síðan þegar búið að tala litla hornið, þá greinilegt að það kemur dómur og það sem hinum illu eitt. Já, ég akkurat tók ekki með þessi vers, ekki. Það sem að litla hornið fær sinn dóm yfir því sem að það hefur gert og allt þarf að svara til saka fyrir honum. Og síðan segir að Jesú Kristur fær ríkið og konungsdómur hans staðfestur. Í bara kannski þeirri deilu sem hefur átt sér stað varðandi Jesú Krist, þá það hérna hans konungsdómur staðfestur og hann fær ríkið í hendur og það segir, hvað gerir? Hinni heilugins æðsta erfaríkið. Hinni heilugu fólk Guðs, margir sem hafa hér á jörðu orðið undir ofsóknum og óréttlæti og svo framvegis, margir sem hafa kannski verið dæmdir til dauða í einhverjum jarðneskum dómstál, þeir fá hér upp með svona æru og þá fá þeir hinn rétta dóm og lokum erfa ríki sem að Kristu fær. Enda sagt, það segir hérna, ég sá hvernig þetta háði strífið hérna heilugu og hafði betur. Við vitum að skoða söguna að því miður þá kannski hefur fólk lifað í vonunum eitthvað myndi batna en í langan tíma þá lifði það bara undir ofsóknar veldi og kirkja svona utan hinnar offisíal Rómarkirkju þurfti að líða fyrir það. Því það hafði betur. Uns hinn aldrei kom fram, dómur féll og hvað segir? Dómurinn féll í hag hinum heilugu hins æðsta og sá tími koma henni heilugu hlutu konungsdæmið. Þannig í dómskjörum okkar í dag þú þarf að dæma milli tveggja einstaklinga, ekki satt. Segjum svo að það verið einhver deili yfir eitthvað landsvæði og dómurinn fellur kannski öðrum í hag, hann fær landið, en dómurinn verður gegn hinum, hann fær ekki landið og kannski með þess að landið tekið frá honum og gefið hinum. Svo dómurinn sem talaður hér, hann ekki eitthvað neikvætt og hræðilegt, heldur hann eitthvað jákvætt því að hann fellur í hag hinum heilugu, hins hæðsta og hann fellur gegn litla horninu og því sem að hefur gert rangt og ofsótt og annað slíkt. Svo bara í blálogin vil aðeins taka saman og bera saman svo við sjáum hvernig þetta Babylons ríki sem hafði tekið yfir, bara væri stórt ríki þegar Daníels bók byrjar, táknar sem gull og ljón. Eftir það myndi koma annar ríki, Medar og Persar, sem að koma meðan Daníel ennþá lifandi, tákmynd hér með silfur og björn og hrút. Daníel talar alltaf Med og Persar sem eitt ríki, hann skipti því ekki Medar koma og síðan Persar eins og sumir vilja gera. Og eftir það kemur annar land sem að Daníel átta meira sem nefni með nafni á Grikkland, geit, lépard og brons. Síðan sagt að það muni skiptast og missi hersöðingja hans og það muni koma annað ríki sem svona skrimsli líkt við lítið hornin í Daníel 8 og síðan muni það skiptast upp í 10 horn og eftir það kemur lítið horn
bæði í 7. og 8. kafla sem það Rómarkirkjan, og þegar það búið og hún búin að ríkja í langan tíma, 1260 ár, eftir þann tíma muni þessi dómsina koma fram eða þegar 2300 árin eru búin, og það það sem táknað hér, það ekki minnst á því að öðrum kafla. Og að lokum steinin sem kemur í öðrum kafla, greinilega táknmynd fyrir Krist sem kemur og leggur allt í rúst og bara nær yfir allan hnöttinn, því sem lýst hér bara við endurkominu þegar henni heilugu fá ríkið í arf og mannssonurinn einmitt fengið konungsríkið aftur. Og það táknar hérna ríki Guðs. Þannig að allir 3 kaflanir segja sömu söguna, bara aðeins og öðruvísi hátt, og þeir tala alltaf aðeins öðruvísi vinkil hérna í lokin. Svo þáttur að séu dimm örlög, eða dimm mynd sem dregin af síðasta dýrinu og örlögum fólk Guðs, hennu sönnu kirkju, og þá samt ennþá eins og í Daníelsbókinni alltaf einhver von. Ríki koma, ríki fara, harðstjórar koma, harðstjórar fara. Þetta örlög fólks hér á jörð alla eilíft, að fara í endalausa hring ríkja og manna sem vilja með valdi sínu ráða og oft kúa fólk sér til þæginda. Og jafnvel eins og við talaðum inn í lokin þegar það fer að tala að kúa samvisku fólks og vera að breyta skoðunum þeirra í trúamálum. Guð ekki horfinn í myndinni í Daníelsbók. Þótt að virðist vera, þá veit hann heildarmyndina og kemur sínu fram að lokum. Alltaf á bak við tjöldin eitthvað að gerast þar með honum. Það sem að ríkin kom og fara, en hann veit alveg hvað það og getur sett upp konung og tekið niður konung, eins og Daníelsbók segir. Það tekur við ríki að lokum sem að af öðrum toga, sem byggt á réttlæti og náð og kærleika, en það verður öðruvísi, því það varir ekki bara nokkra mannsæfir eins og sum hinna ríkjana, heldur þetta hið eilífa konungsríki. Dómur settur fyrir endurkomuna, og hann ekki slæmafréttir heldur góðafréttir, því að dómur hennum heilugu í hag, ekki ógnarefni. Hefur þú einhvern tímann pælt í hvar við erum stödd hér, hvað í gangi hér, þú tilbúin að mæta frammi fyrir Guðsum dómara, myndi það vera góðafréttir fyrir þig? Við vitum það eitt allavega, að allir menn munu deyja og nafn þeirra kom upp fyrir dóminn. Erum við í sátt við okkur sjálf og við Guð þessa stundina? Það bara það sem ég vil skilja við hérna að lokum í kvöld. Næsta fimmtudag, síðasta fyrirlesturinn, verður eftir vel aðeins styttri, og það 10. kafli, deila mikla milli góðs og ills á bakvið þann kafla. Takk fyrir í kvöld og bara góða nótt.